Iya, itu aja kuncinya. Bolata makkoto, assidekkaki tolak bala. Nasaba iyako massamangngi abalae sibawa passidekkae, de nengka nalaiyolo passidekkae, tuli laiyoloi passidekkae. De nengka nilaiyolo. Nappa, as-sadaqatu tadfa'ul bala, iyatu passidekkae natolak abalae. Kemudian, dawu mardakum bissadaqah, buraiwi lasammu nasaba passidekka. Iyako engka tau engka lasanna, na de nisseng dottoro'e kadaga, de nissengngi nakkadai, de nirisseng kadaga tu lasammu, passidekka natapake. Tapi iyatu passidekkae matingka-tingka, engka passidekka wedding dipake bertawassul, wedding dipake mappasau lasa. Tania iyatu makkeda, "Karena Allah 10.000," tania, tania. Atau tanpa nama 100.000, tania. Kega passidekka wedding dipake mabbura. Iyako engka tau millau sumbangeng, talengngi goncing onro dita. Biasa mo tapake? De nengka di? Apa iyaro idi tappa maraja bata-bata, iyako nacappuriwi. Nah, itu. Iyako de tullei, nasaba itu di atas. Itu yang paling tinggi dalam sedekah. Engka tu tau sogina Massere, saya diceritakan oleh salah satu alumni Universitas Al-Azhar Kairo, gurutta juga Farid itu pernah bicarakan itu. Makkeda engka tau sogi, iyako nadapi wettunna melo ibantu mahasiswa okko Universitas Al-Azhar Kairo beasiswa, nabbere bawami gonci pettidina. Nalengngi bendaharana Al-Azhar makkeda, "Engke onro dikue, laono muala, aja nawitai. Iyako kurangi podangnga, iyako engka sesanna taromoi." Tapi apa yang terjadi, Pak? Menurut penyampaianna gurutta ro, makkeda duangngesso ko purai nala tauwe, nalo bukkai onro dina justru penuh uang kembali. Tu barakka'na. Iyanatu nakkeda namotu gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, menurut yang saya dengar, makkeda kenro-kenroi napasellu limanna, pasti ko engka tau butuh di, engka naruntu okko tu. Jadi ATM-na gurutta iyatu taniana ATM pada idi. Nasaba dimanapun Allah bisa menetapkan rezekinya. Innallaha yarzuqu man yasha bighairi hisab. Jaji dena namaloli perantara itu. Nasui taroi malawi-lawi, nangka tawana bali bolata. Namo engka sussa, de to nato sisala, nasaba ningngerangi pappedecetta. Iya makkokko ate makkatanre palla'mi. Apalagi ko BTN, asenna mopa BTN, bangunan tidak normal. Mabbali bola de nasisseng. Maderri mate bali bolana de nissengngi. Lima taungngi malasa bali bolana, de nengka nissengngi, menre bani bendera putih, naseng mate bali bolae. Napodaing kada malasa memaggi, makkeda keluargana ye lima taunni malasa. Na de nengka na bersilaturahmi padahal situmpu bolana. Itu bahayanya, Pak. Iya ko kampong makkoe namo 3 kilo bolana teni aku tenang nisseng kadokku itu cappa'na kampongnge bolana. Iya ko BTN bali bolana de nisseng. Palingan makkedami balo siaga. Coba bahayana, Pak. Make ga tau makkokko apa makaleleangngi. Lettu Malaysia rekreasi, lettu Singapura rekreasi, bali bolana de nengka nalejjai bolana. Belana lao rekreasi. Iya. Umrah bolak-balik. Padahal engkai bali bolana de nasiaga, de gaga anrena. Iya. Tabbeka tellu sitaung menre umrah. Saya tidak melarang ibu bapak ibu naik umrah, tapi umrah itu adalah ibadah pribadi, bukan ibadah sosial. Iya ko deni tarima umrata, sabbaraki. Dena bertambah apalanna. Iya ko engka icata apalanna seko tomi tu. Tapi iya ko engka bali bolata kasiasi massikola anakna, taungkosoki anakna massikola, dena paja tattamba apalatta matteru. Bukan mai, siaga nenrekeng te umrah makkokko abu e? 30? 32. Engka to 35. Engka to 36. Iye. Tarola 30 juta. Meki ga lolongang appalang umrah, de talo umrah. Appalanna mi lolongang. Engka sempajang sunna duha dua rakang. Itu dena to melo sele appalang haji dan umrah nasa Nabitta ko suri monri matu. Itu. Yang kedua, assempajang sunnaki patanraka yolona assara itu sama dengan umrah satu kali. Sianraka sempajang sunnata yolona assara di? Dua. Oh, minimalis. Sholat sunnah minimalis. Iya tu sempajang sunnae, appa yolona assara, degage monrina assara, yolona mangaribi dua, untuk meloe, yako ciaki aja na. Pa makkeda Nabitta, "Shallu qablal maghribi, shallu qablal maghribi, shallu qablal maghribi liman syaa." Yolona issae engka dallele makkeda dua rakang, engka to makkeda degaga. Jaji engka haddesa tu makkeda tidak ada sholat sunnah sebelum isya. Engka to makkeda engka dua rakang. Tapi iyako to melo makkatenni ko dallelewe, dua dallele napake. Likulli bainal azani wal iqamah rakaataini. Tungke-tungke pallawangenna bangnge sibawa kamae dua rakang sempajang. Makanya idi pabbangnge aja na to langsung kama ko to pura mase bang. Apa iya tu bangnge pangolli. Iya ko tolli itae aja tasalaiwi. Tapahani? De to kaje na langsung kama pabbangnge koe. Iye, iyanatu nakkeda Nabitta, "Likulli bainal azani wal iqamah," tungke-tungke pallawangenna bangnge sibawa kamae dua rakang sempajang. Engka sempajang sunna itu mattajeng-tajeng. Na iya ko sahabat e massempajang sunna tu ta30 ayat nabaca. Iye, yopu idi ko to massempajang sunna maderri deni taripa nguppu. Makko aga koe? Makko aja tassakka. Wisseng. Jadi, yolona imonrinna issae, Pak. Usahakan iya imonrinna issae aja tasalai iya patanrakangnge. Makkedai alena pangulutta Aisyah, narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam berwasiat, nigi-nigi massempajang sunna patanrakangngi monrinna issae, padai appalanna narekko massempajang sunna'i empat rakaat di malam Lailatul Qadar. Berarti 400.000 rakaat nilainya itu. Ini yang banyak orang tidak amalkan, Pak, Bu. Sianrakangi di sempajang sunna te monrinna issae? Dua tomi minimalis. Itu. Iye. Pagenna iya, Pak, ta dua rakanna ci dibere selleng. Aja na langsung eppa, dua rakaat satu salam. Makkeda sempajang aga senna? Sempajang sunna rawatib isya ba'diyah. Eppa rakanna, dena dua. Yolona subuh e dua. Iyami yolona subuh e aja lalo tasalaiwi. Pamake Nabitta, "Rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat sempajang sunna yolona sempajang subuh e masero lebbi na iya lino lolo lise. Iya di paggalungnge aja tamasijenno, idi padangkangnge pappasae aja tamasija jokka. Aja je na to masija lao sappa dalle, nopi manu e nappaki massappa dalle. Yako menre ni manu e maccekkeng, api sautoni. Makkomogaro. Apa iya tu manu e patokang, de naoni tu ko de naruntu malaeka. Tania manu birang, manu lai. Ya, Pak, ko manu birang tu makoto mi de naoni. Paham ya? Ini tu nakkeda Nabitta, kalau ayam berbunyi, ayam jantan itu berdoalah. Karena sesungguhnya dia bisa melihat malaikat. Makanya kega wettu noni manu'e, nomoro siddi jam-jam 1 malam. Itu malaikat turun, malaikat rahmat di sepertiga malam. Naita tu malaikat e no, makanya moni manu'e tu. Yang kedua, melo tama subuh. Moni to tu, nasaba noi malaikat penjaga siang. Iyanatu nakkeda di waktu sahara. Makanya dalam ayat itu, "Wabil azhari hum yastaghfirun." Yopi di komoni manu'e to mattili mi nasab bello paoninna. Pappacekkeng iya tu. Iya, ini, iya. Jadi makanya iman itu susah. Kadang pesannya dia tangkap, dia tidak tangkap hakikatnya. Natikkengi oninna, de natikkengi pesanna. Pada ko engka tau bang, makkeda nengka pabbangi asyhadu, asyhadu. Nasekenia tu yanu bang asyhadu Allah, asyhadu, asyhadu. Padahal tennia iyaro mi parotes. Kedo moga atie lao mabbere jama narekko yolliki. Iya. Saya itu ndak pernah protes-protes orang begitu, Pak. Ya ko makko memang tiro teppuan aja na tapaso protesi. Pak, namo pekko bateta pattuju pede lekomi. Pak, makko metto meni ro natta. Apalagi engka memang to tu tau makeddo lillana. Apalagi ku pangaji riolo, wai marajje tu ipattuju. Iya. Ya tia kongkai mappa nakkadami, "Wairil ma'dubi alaihin waladdallin." Ai, de na upaja parotesi. Makko metto meni ro kasi. Makkada sala ga, Ustaz? De na sala, de mi natuju. Pak, yasengnge sala nisseng coco'e, tapi ka de nissengngi, makko metto mi ro nissengnge, maka Allah mengampuni itu karena itu bukan kesalahan. Tapi iya ko tau macca makkuaro, sala-salani tu. Makanya kita sebenarnya kalau kaidah, de nawedding mancaji makmum tu tau makanja'e bacana, rimonrina tau de na makanja bacana. Madosa iya tu. Makanya aja memang najidi to makanja bacata aja je tamakuttu mancaji imang. Pak, maka to tu ega tau makanja bacana cia mancaji imang. Pak, iya mettu imangnge, Pak, jama-jamang mate. Pak, iya pa nangka tolai ko matei. Iya, jama-jamang mate iya tu, Pak, Pak, mate pi nappa engka pattolana, iya ko kepala desa, nda, nappai sitau mega di messelle. Pak desa di? Iya. Lai panre iti, nappai suro lao mattoddo, maderri depa napaja mapasse timunna, natennia natoddo. Itu kere. Iya. Tapi de to nakko atekko di. Iya. Maka terra jancina naseng, insya Allah. Iya kogi majjanci. Itu dua tu insya Allah nah. Nakkeda insya Allah, taroi manessa. Insya Allah mutoddo ga atau insya Allah de. Itu. Nakkeda bawami insya Allah. De sakkedaga tu naseng laleng atina makkeda insya Allah de utoddokko. Itu. Jadi aja na makanja materra jancinna. Nah, itu. Iya, jadi makanya saya wasiatkan, kita dalam hidup ini tapakanjaki, yaitu ampai ko mammaulu ite sipa'na Nabitta mi accori, yaitu ampai batang loka yala, batang utti. Iyaro de tu gaga batang loka majjekko malempu maneng. Iya, lempuki. Inatu nakkeda falsafana Ogi, tetto batakko nasaba lempu, mubessi kelli nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng, musanre ri indo ambo tamappasileangeng, alai sipa'na wae, nalai mariawae, namega kegunanna lao padanna ripancaji. Itu wasiat itu. Iya. Makanya tu batang loka yala. Nappani loka itu talalle'ni gare bura'na tanna pada-pada saliwa sibai laleng. Pede ilelle itu pede mapaccing. Bettuangenna, pangkaukemmu, bicarammu, ateka'mu, minasammu, pappada-pada maneng. Aja na leammu pau, leammu pogau. Iya ko ku yolota makkeda iye, sisenna deki gaga naseng biye. Itu maka ega. Itu pasang itu. Yang ketiga, iyatu lokae de napaja menre colli nako de napura mabbua. Iya tetebbangi pasti menre maccolli. Iya toko purai mabbua, de namelo menre colli'na. Aga napaseng, makkeda lokae de umelo mate ko depa gaga assele uparole. Engkapa bokong usalai nappa weddingnga mate. Tu lokae tu. Itulah pesan untuk orang-orang yang memegang jabatan, Pak. Aja musalai kaderamu narekko de namadeceng kampungmu. Iya. Kepala desa, poda makkoro. DPRD, poda makkoro. Provinsi, begitu. Pada Pak Haji, dia sudah memberikan bukti, maka dia nabantuki AC. Nabantu topi listrik e. Menyanyawana Pak Haji, matinro mi okko bolana nalolongang appalang. Iya, karena itu kan penerangan. Napake te massempajang, napake te mangaji, jala pahalana alena. Bahkan pahala yang paling bagus itu, Pak, ko to melo malalung appalang mengalirkan air. Sumur bor, itu paling bagus. Napake te majjenne malolongangi. Massolo iyaro wae sisa jenne na te ninungi bere-bere na temma, de napaja makkeappalang matteru. Dihisap oleh tanaman, kemudian tumbuh berbuah, itu bersedekah terus. Itu mengalirkan air. Ya, aja to sita salah paham, makkeda passolo wae galunna te matanre appalanna. De, mengalirkan air. Mega to tu mapi ponco pikiri'na, nasa wai ya pale matanre appalanna mappassolo wae. Iya. Itu besar pahalanya itu. Makanya sumur bor, ko engka masigi nengka sumur bor, usahakan nengka andilta. Iya, usahakan nengka andilta. Sama dengan listrik masjid. Itu pahalanya. Ya ko de tulle makkeda wae marsuli maneng itu, Ustaz, magampang. Ko ratelli. Maka de najarani je tau mangaji, Ustaz. Ma-HP mani. Ko makkiro pe sujadang imang. Apa de tu gaga masigi de ga imanna? Ko mabbere jama ita tata talisa okko kalamane monri maderri kosong. De to gaje na mega mopa bere jama na tekko e. De sedding na mega samanna dua sap misi, sap misi polo ko aroane. Makko aga? Iya. Maka topi rukka ko pura ikama te. Makko aga? De to? Oh, engka tu pabbere jama, apa siakkatenniangeng lima bellisi tama ranaka. Iya tu tuli mannennae ko purani kama te. Iya. Tasakkamai makkeda salama ni ko mabbere jama ki. Maega tu pabbere jama pattama ranaka. Neddangi mange roko, neddangi mange suju, okko haddesae, makkeda Nabitta dia akan masuk ke dalam neraka dan dibangkitkan di dalam api neraka dengan kepalanya diganti dengan kepala binatang. Itu bahayana. Biasa engka uruntu, Pak, nappai makkeda imangnge, "Allah, tapparoko ni." Lati pendapana naseng, engka je haddesa nabaca ustaz e, makkeda nigi-nigi la yolongi imangnge, ya tutu la yolongi imangnge tama suruga. Cocok, cocok iyaro, tapi tania haddesa sempajang. Makkedami nigi-nigi la yolongi imangnge engka ko masigi e. Itu bisa mendahului imam masuk surga. Bettuangenna depa naissa nengka, depa naloro nengka. Maele lao masigi mattajeng wettu. Tania iyaro medde imangnge roko. Makanya di imangnge, tapi malolo-lolo moi matta di. Pak, mega toje tu makasi matola da, tapi memang imangnge harus engka imam matoa. Iye, iya tu imangnge sibawa pegawai sara e mesti engka tau matoa ya, laja na malolo maneng. Apa engka tu laleng makkeda iya ko purai mappacuru tauwe de nawedding mappasuru. Iye. Tapahani kah? Iye. Engka haddesa nero. Makkeda tau purai mappacuru aja tappasuru. Makanya ko engka imang tau matoa ka manessa de. Iyanaro yala pappasuru. Jaji aja takkeda maji nengka tau matoa yakka de, engka wettunna nipake. Pak, iya ko lato-lato ni, de na mungkin mappacuru. Iya ko pura manengi mappacuru i pegawai sara imangnge maloloe, iyalani iyaro matoae de nappacuru, kade ko mappasuru. Tapahani? Iya ko de tapahangi makunru tongengi. Kemudian, iya tu nabitta maka memettui bessa. De namenonroi di kantonna, selalu berbagi. Aja muidi tacciori ladde iyaro, iyamoro bawa passidekkata, ko de tulle subuh-subuh na massidekkaki. Aja mo de namega, namo 2000 mi setiap subuh. Iya riaseng sedekah subuh. Supaya nillau doangengngi malaeka. De napada tu ko loroi sibawa ko subuh ko to massidekka. Iya ko loroi siddi mani kalompo malaeka millau doangengngi. Iya mani jaga essoe. Tapi iya ko subui dua, pajaga malam dan pajaga siang ketemu, makanya mega millau doangengngi. Iyanatu nakkeda Nabitta, namo cedde mi ko mannennungeng moi. Pa engka to tu tau tassiratu sebbu tapi ciceng siuleng. Nasa daripada 2000 esso-esso. Nannami tu pulona. Iya ko 100.000 siuleng ciceng, tau sicengi mani. Makanja sa, tapi rogiki, apa iya tu malaekae, iya mi nillau doang ko massumbangi. Iya ko tanggala siddi tassumbang millau doangi, maka de malaeka itu istirahat, pasti tanggala siddi pasti matu nillau doang. Siuleng malaeka istirahat. Makkiro. Makanya biarkan dia mendoakan kita setiap hari. Nah, tapahan ya? Jadi aja takkeda ucicengi minyak de, istiqomahkan saja. Iya ko pabbalu, setiap ala pangelli pammulangnge langsung yassidekkang. Iyanaro yaseng mula balu. Tapahani? Iyo poidi lairakko otai. Nappa yabbampang okko balu-balue. Nappa natattekang okko linrona, nappa nassillikang. Oh, makunru memang. Pura sileppi accillikassi. Sebenarnya yasengnge mula balu, pammulangnge nalengi Puang Allah Ta'ala dalle ri wettu ele'e, langsung yassidekka, nappa ipake millau doang. Makkeda, "Pole okku idi Puang, uparewakengngi pema, talomoiyangnga dalle'ku." Degaga tau bangkarro usahana ko iyatu namalkan. Iyanatu nakkeda mula balu. De namelo mabberengngi tu ko mula balu, nasaba melo iko engka ellinna nassumbangengngi. Aja mo tabbere manengngi. Aja mo, misalnya makkeda 100.000, talani 5.000 tassidekkangngi. Dari situ makkeda 5.000, tasele'i ko 5.000, tapi makkeda pappedalle pammulaku po parewa ku idi. Degaga tau nanre api onronna mabbalu ko iyatu napake. Iyanatu passabareng Nabi Ibrahim, setiap dia mau makan, ku ipalennakangngi anre ko benena, sappa tau kasiasi nolli nasibawangngi manre. De nanre Nabi Ibrahim anrena ko de napanre iya nana'e jolo'e. Apa yang terjadi? Laiyappeang tamo ko api 40 essona 40 wenninna de nanre api. Pa de namelo apie tunui watakkalena tau mapaccingnge. Sipa'na apie de nattunu. Makanya ko engka pasa tuli nanre api, tau masekke ko tilaleng. Iya, itu aja kuncinya. Bolata makoto, assidekkaki tolak bala. Nasaba iyako massamangngi abalae sibawa passidekkae, de nengka nalai yolo passidekkae, tuli lai yoloi passidekkae. De nengka nilai yolo. Nappa, as-sadaqatu tadfa'ul bala, iyatu passidekkae natolak abalae. Kemudian, dawu mardakum bissadaqah, buraiwi lasammu nasaba passidekka. Iyako engka tau engka lasanna, na de nisseng dottoro'e kadaga, de nissengngi nakkadai de nirisseng kadaga tu lasammu, passidekka na tapake. Tapi iyatu passidekkae matingka-tingka, engka passidekka wedding dipake bertawassul. Wedding dipake mappasau lasa. Tania iyatu makkeda, "Karena Allah 10.000," ih, tania. Tania. Atau tanpa nama 100.000, tania. Kega passidekka wedding dipake mabbura. Iyako engka tau millau sumbangeng, talengngi goncing onro addita. Biasa mo tapake? De nengka di? Apa iyaro idi tappa maraja bata-bata, iyako nacappuri. Nah, itu. Iyako de tullei, nasaba itu di atas. Itu yang paling tinggi dalam sedekah. Engka tu tau sogina Massere, saya diceritakan oleh salah satu alumni Universitas Al-Azhar Kairo, gurutta juga Farid itu pernah bicarakan itu. Makkeda engka tau sogi, iyako nadapi wettunna melo ibantu mahasiswa okko Universitas Al-Azhar Kairo, beasiswa, nabbere bawami gonci pettidina. Nalengngi bendaharana Al-Azhar makkeda, "Engke onro addiku e, laono muala, aja nawitai. Iyako kurangi podangnga, iyako engka sesanna taromoi." Tapi apa yang terjadi, Pak? Menurut penyampaianna gurutta ro, makkeda duangngesso ko purai nala tauwe, nalo bukkai onro addina justru penuh uang kembali. Tu barakka'na. Iyanatu nakkeda namotu gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, menurut yang saya dengar, makkeda kenro-kenroi napasellu limanna, pasti ko engka tau butuh di, engka naruntu okko tu. Jadi ATM-na gurutta iyatu taniana ATM pada idi. Nasaba di mana pun Allah bisa menetapkan rezekinya. Innallaha yarzuqu man yasha bighairi hisab. Jaji dena namaloli perantara itu. Iya, ko nulle ni pake ta iyatu tapi marajing-rajing. Patuli ridi ta iya monoko cappui. Ah, iya. Kalau tidak bisa pakai yang kedua, engka yang kedua. Aga? Tapammessengi dita ko kantotta. Aja titai makkeda di siaga. Di 100, di 50 tapammesseng koro. Iya nalalo celengengngi akkapejjenni, talai silampa, dua lampa agi nappa tassumbangeng. Aja titai makkeda siaga. Itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malengnga de nabilangengnga nalengnga, de to bilangengngi uparewakengngi. Itu juga bisa. Passidekka de nirisseng makkeda siaga, yopu idi maderri pa iya, igettengi na di 100 tappa isoro tamo. Oh, salah gettengi gare. Gitu. De to nako ko di? Oh iya. Itu yang kedua. Tapi engka to tu amalan makanja. Sappaki sikola atau pondok pakkapala atau engka onroang anak-anak massikola, tasappai makkeda engka ga tau kasiasi okko massikola, engka ga anak yatim. Aja titai makkeda niga, takkutana banni asenna. Yako makkedai gurunna engka, tapodanni. Aja na tapasiruntu'ka, tapi iyatu nana iya pawajarangngi pakkamajana uleng-uleng. Ndak usah saya lihat orangnya. Tapi aja to tapodangi iyatu nanae makkeda iya wajarakko. Marejji mopa nola tau iye. Iya maega makkoko apa ipasipulung anak yatingnge nappa isoting. Ni bagian ampello. To, biasa jama-jamanna caleg. Tapi tania to Pak Haji tania. Tania. Jadi itu jangan dibuka. Rahasiakan. Magai Nabi lakukan itu. Menyuapi orang Yahudi yang buta itu di pintu pasar. De nissengngi makkeda niga tau timpu'i, padahal Nabitta. Setiap waktu makan Nabi datang menyuapi. Magi nengka malam makkoro, makkeda to panrita pahakikie, mursyid kami mengatakan, iyako engka tau mubantu na dena muissengngi kada niga tau mubantu, iyako engka sussa moloi, engka tau nautusu Puang Allah Ta'ala bantu ko de muissengngi makkeda niga. Itu kuncinya. Nappani matu ko ko suri monri di padang mahsyar, ipallala tauwe, laiculi ko ko malaeka'e, nibawa ko lokkong ro makanja'e. Makanya itu mengatakan dalam hadis itu, "Fulan bin Fulan, kami jalan bersama." Makkeda matu ero sibawanna, "Engka mui je wita, ya nonna Puang ko malala sibawa, ya mana teppa tadde bawang." Kemudian Allah mengatakan, "Tidak usah kau cari, aja na musappai, nasaba malaikatku telah mengambil dan dia bawa ke tempat yang baik." Jadi ko engka tau punna ibadah rahasia begitu. Termasuk sholat malam, Pak, Bu. Sempajang tahajud, matinro maneng ite nappaki moto makkasiwiang, itu juga rahasia. Makanya ko meki tama suruga, masagena lolengnge tola tama suruga, de tanteri tama suruga, tellu mo tajama. Nomoro siddi, wala i deceng tau mappeja lokko riko. Ko engka tau masekke, abessaki. Aja ko masekke te, masekke tokki. Pak mega to tu to nasa de to siakkaperreng barenna cau. Siselle mo tu aje nasa laiyolo. Hei, bukan ihsan itu. Iya ko mabessa ite na to mabessa mappasiwala deceng mi asenna. Tapi iya ko masekke ite na to mabessa to makkibua deceng asenna, itulah ihsan. Yang kedua, kalau nak wala i deceng to mappejae lokko ridi, yang kedua, oto ko makkasiwiang ri wettu mammana-mana tinrona ta itu sempajang tahajud. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinreng aja umpodang. Bali bolata maccicil motoro idi paleppai. Insya Allah tamaki suruga. Masagena lalengnge tola. De tanteri. Nggih. Itu yadkhulunal jannata salam. Masagena lalengnge nola. Iya. Tulle ga mola? Iyampai anteri. Pade tulle molai. Sisebbu tau dalle kongka ciddi. Iya kongka tau engka inrenna makkedami idi balu gimpe bawani naiya melli. Oh, itu bahaya itu, Pak, Bu. Itu ndak boleh. Aja tasussai padatta rupa tau, tabantui. Kemudian yang terakhir, ini sudah 10.30, Pak. Makkuye, kan nabitta, aga modala wedding walengngi. Saba iya ku iya tu tabawae cappumo matu. Tapi barakka iya tu, Bu. Barakka. Tanrei, tapanreangengngi anakta. Karena berkah maulid itu luar biasa, Pak. Man a'tama dirhanan, man asdaqa dirhanan, faqad sababa li qiraati maulidin nabi, la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Makanya sitongenna ko to mammaulu tu suroki massidekka, termasuk tello e aga, cuma ko miwi tapenra, Pak, mega ladde gattung. Namo kacang ka to. Indomie engka to. Iya to matoatta riolo tu tellomi nagattu, nasaba iyaro tello e dega makanja libunna, itu simbol manusia. Makkeda iya tu te dega sukku, Pak, pasti engka kekuranganna. Namo ustaz. Makkedaki ustaz makanja engka kekuranganna. Pu imam makkoto, degaga tau dega kekuranganna, Pak. Bahkan engka yasa dosa langganang. Iya, purani natobakang najamasi. Iya, ada dosa langganan itu. Kada astagfirullah, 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 astagfirullah. Matu tu manenna si, astagfirullah. Dena makkoa, engka mento yaseng. Dan itu berulang, berbolak-balik kita bertaubat. Dan Allah suka orang yang berbolak-balik bertaubat. Itu makanya tello itu dega makanja libunna. Itu simbol untuk kita. Degaga tau sukku, Pak. Nappani ibadah itu makkotong, engka tau rajin massidekka, engka to tau rajin massempajang sunna, engka to tau rajin mappuasa. Masing-masing beda, Pak. Engka tau ko isuroi mappuasa magala, engka tau makkeda iyatu lagi ramalangnge seddi sipanrasa-rasai. Iya, engka tau ko isuroi massumbang, oh, de je gacia ulu cia aje. Nage naseng makani atu nyameng, idi sidadda manrasa-rasaiwi nappai ko memang nyameng-nyamengi. Itu gare. Itu tau makkuatu. Tau sekke iyatu, kikiri gala tembo rako kala bocakkong. Iya. Iya. Engka makkuatu, Pak, Bu. Makanya saya wasiatkan. Makanya dalam kehidupan ini, Pak, usahakan. Iyako makanjai, tapakanjaki bawang iyaro. Kega tonroi, kega tonroi makappo. Makanya sempajang sunna iya, iya tona tu pannennungan. Nanti kalau kau akan mendapatkan surga dengan sholat sunatmu. Nasaba okki tu lete pammasena sibawa Puang Allah Ta'ala sibawa syafaatna Nabitta. Iyako makkeda sumbangan, okki passidakkai matu musalama. Jadi masing-masing silahkan jalankan. Nappa aja tacapai pada tarupa tau, karena kadang satu orang itu punya amal rahasia di hadapan Allah. Ya aja takkeda yan kenya tiyanu maka kunraja. Jangan. Ya ko meki rosi masigita, doakan orang. Pu Imang tillau dongengi. Ya, itu tellu tu tau matengnga matinro, Pak. Nomor siddi imang, yang kedua kepala desa, yang ketiga ustaz. Mesti monri matinro, iya tu matinro mana pi rakyat na nappa matinro alena. Makanya tu imangnge aja tasalai masigi ko puraki massempajang issa narekko de tillau dongengi issa na kampongnge. Makkotoro ko pura massempajang subuh. Maka apa tu ega imang massikkiri mopi te napaddeani lampu e nadde. Toh, de to nakko imanna cengko, de to, de to. Toh. Ha? Pu Imang, makkotoro ko wenni meki matinro, akkapitu taccanneri kampongnge. Pak Desa, taccanneri kampongnge akkapitu. Aga yaseng paccanneri kampongnge akkapitu, aja naidi jokka. Tillau doangengngi ni passalama isa'na kampongnge. Iya kongkai mappa toli napaccanneri paddoangeng asalama isa'na kamponna, iya kongkai isa kampong okko tu me mate pasti nisseng. Karena nanippi iya tu mapparamisi. Karena dia sudah diangkat menjadi wali oleh Allah untuk mengikat itu. Tasakkamai magampa jamanna itu imangnge, Pak, makarajing. Makarajing. Itu ampai caka mancaji imang. Makanya mako to makmu ya naroko to roko. Ya ko malessi accuri, kui parotes masuk. Ma malessi, pu imang malessi. Tau muntanai. Imangnge nai peppe matu ko masala-sala kada iya je pale maka lasi massempajang. Iya, iya. Iya, tiap makanya mah, Pak. Dia melo makanya mah. Makanya kalau di kita ikut sholat, ko meki malalung apalanga, tapi aja nero pokok. Okkui monri na imangnge sebelah kanan. Ashabul yamin. Di sini yang didoakan malaikat yang ke sana. Tasakamai kada saat pertama makanja mana, makanja memang, tapi yang paling utama di sebelah kanan. Tapi dena wedding dipake tongang iro, palo basi matu ko kiri. Atau takkalangi sisangi bawai Pu Imang loko ro sunnah. Nonri kana mana tauwe. Itu padilah, makanya hukum tidak boleh berubah. Imonrinna imangnge kaminang makanja pitu tau. Pitu tau okkoe, tapi aja tosi tamacapa lo tettong okko ko dena makanja bacata. Salah kamai bacana imangnge na dega tolai. Pak mega to tu tau taru-taru la yolo nasa makanja okoro, salah imangnge de nissengi, mammenyem. Oh, makitu. Makanya itu berat, apalagi masjid itu cocok sekali. Engka pintu darurat. Karena mihrab kita ini kan maju. Sebenarnya kan mihrab dulu Nabi itu di belakang. Nanti diikuti itu sehingga ada maju ke depan begini. Kemudian ada pintu samping. Itu pintu darurat. Ya ko rusak i jenne na imangnge engka nola massu. Engka apa tu masigi tatutup pengu okoro. Kega meno la imangnge ko rusak jenne, masa belu lupa lo monri. Ini yang banyak orang ndak tahu, Pak. Makanya pintu yang ini ndak boleh ditutup sebenarnya. Itu jalur khusus untuk imam. Jadi Pu Imang, iya patatama masigi, ko kama i tau, ko kiro massempajang sunna. Ko nulle pannennungangi tellu tau moto lima sempajang sunna ko ri laleng, selesai doa bersama kembali sholat sunat, maka de gurutta pahakikie, de namate iya tu imangnge ko de nasiruntu nabitta. Ya to tu barakkana. Makanya di imangnge aja tolai pintunna makmungnge, khusus pintutta tola. Maka apa tu ega imang namo pintu makkunrai nola to. Itu ega mappole monri ni pole banre ni maga naje itu. Makanya imam-imam besar itu di masjid-masjid khusus kita tidak lihat lewat di mana dia. Kama pi tauwe nappa engka mubba tu. Itu khususnya itu. Dena sembarang tau mola iya tu, Pak. Tapi ya ko iya tu nola tengka barakka nalolong. Itu diberikan kekhususan. Iya. Jadi ampai makkada dena sembarang tu. Aja taganggu imatte kongka imatto liaro nabaca pesanni re. Pangka to tu makmu nasa yang kasi tu imam wadduhai. Itu. Nah, saya itu ko alena Wadduha tu. Wah, itani gare nasa natu tana Wadduha, Wadduha. Pesanni ko ongkona nabaca. Engka sahabatna Nabitta, Pak, 5 taungngi mancaji imang tuli Qul Huwallahu naganrusu. Lai parotes, makkeda iya ko mucecce, jamo maccio. Iya maniro napau. Jamo maccio ko muceccei, nabaca matoje sura laingnge. Ilaporo ko Nabitta, makkeda Nabitta ulliranga, sana yolli, makkeda tuli Qul Huwallahu je gare mubaca, nasa memang ya Rasulullah, makkeda Nabitta maga memangi. Nasa iya paja sedding namanyameng ko husukaku sempajakku ko baca Qul Huwallahu. Nasaba iya Qul Huwallahu Puang Allah Ta'ala maneng najello. Makkeda Nabitta, silalona napodangnga malaeka'e, nasaba pappojimmu ko Qul Huwallahu sibawa ko matu tama suruga. Nappani ana ganrusu. Maderri, maderrini nabaca tabbe katellu nappa roko. Itu jadi aja pesangi nyamanna tu ko ongkona te nabaca itu terkoneksi. Engka meto tu sura siattaki makkeda manyameng sedding aku iya ubaca, silakan pakai itu. Kala itu menjadi syafaat. Iya, aja tacapa isu. Namu inna attaena mi. Iya, makkeda to aku iya, inna attaena Alam Nasra de. Nah, itu. Kemudian penutup, saya tadi wasiatkan itu, kemudian aja tasi salah-salah. Ini penting saya sampaikan. Aja kasi tasi salah-salah. Gara-gara pemilihan kepala desa, pemilihan calon legislatif aja. Iyaro pemimpitta, calon pemimpitta mau naik itu hanya untuk niatnya memperbaiki kampung. Melo maneng itu padecengi lise'na kampongnge. Aja kamma tadukungi tau melo e padecengi kampongnge, na idi solangi kampongnge. Saba sisala-salaki. De tu tapaja sisala ko gara-gara pemilihan mi pasisalai. Pa na selesai singke situ matu presiden. Selesai presiden engka mopa ti monrinna. De, tuli mapeddisiki matteru. Iya, makanya aja. Silahkan istiharakan. Tapi iya ko iya, iya ko engka ko kampotta, tassiddiwi. Tassiddiwi. Masiriki tu ko isa'na kampotta de nenre. Nappani ko menre ite ko kampotta, masa de newaiki na kampotta nonroi. Kan makkiro. Jadi makkomi tu ko iya, Pak, tassiddiwi. Pada Pak Haji engka bantuanna, de to kan decemmo. De wakkada toddoi, tapi makkadaka, til tabantui. Idi mani. Makkiro. Apa de nasambuta baliau, mitoi gare ko makkada makampanye si batu. De, saya itu kan begitu, Pak. Dan saya memang selalu mengatakan, tidak. Iya ko engka caleg massogo, aja talai. Aja talai ko massogoi. Apa iya tu sogo, de namadosa. De tu namadosa. Tapi aja talai. Makkeda napassidakkami, talai ko passidakka. Iya ko makkeda tatanai memang ni aga je iye, makkeda passidakka ya, alami. Namo siaga ko passidakkamo. Iya mi ko passogo aja talai. Makkeda, "He, walekko tapi toddoka, iya ko de mutoddoka wale tu pemang." Ah, iko mani aja talai. Iya. Usahakan. Iya ridi kongka caleg kongka passidakka tabbereng, niatkan. Iya ko de utarimai Puang okko lino hajakko ko pesori monri walai. Lino akhirat. Insya Allah. Na napurai pattentu, depa tajaji, napura pattentu garisi kehidupannya Puang Allah Ta'ala. Itu sudah dicatat di Lauhul Mahfuz. Marakkoni tintae, talleppini kittae, mabbirini polopengnge, sudah dicatat di Lauhul Mahfuz. Cuma kita melalui prosesnya. Jadi kuncinya begitu. Aja tama mapeddi ulu, jalani saja. Dua mi tugasta, millau doanna berusaha. Maka teruslah berjalan mengajak orang kebaikan, tillaui nadukungi tauwe, tillaui supaya nillau doangangi tauwe, dan berusaha. Setelah itu berdoa. Urusanna menre atau de, urusanna Puang Allah Ta'ala. Itu aja kuncinya. Makanya idi masyarakat aja tesi salah-salah, makkadaka onna tau massogo siba tau isogo de namadosa, tamami ranaka. Itu, iya, aja. Makanya saya wasiatkan itu. Ini masyarakat, silahkan. Pak mega tu matu, apa iya tu ko DPRD, Pak, desa kada ke kada metoddo. Engka ni sappiseng, engka ni sappo kedua, engka toni anggota ya, anggota maneng. Gaga, Pak, namo tania anggota biasa ko tamani caleg tappa anggota. Nalalo, hanu sappo, padahal dia tu masiji. Itu mammulani mubba iya makko itu, tapi dia tu gak ko penra de gaga kumiru kampung na temi. Insya Allah. Tuh. Iya, namanessa mo tu tau maderri mabbantu memang sebelumnya, itu bisa kita doakan. Itu kuncinya. Saya kira, iya, no pangolongangngi, Pak, Bu, mammagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Iya, ko de gaga tulle mala caramaku mappammula lettu, pammulanna lettu cappa'na, ciddi bawa tala. Engka salawat, namanya salawat istighosah. Iyaro ibaca akka 33, nappa to millau doang. Insya Allah doa itu mustajabah. Namanya sholawat istighosah. Bacana maponco'mi. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi issati. Tapalani. Makanja kadona. Ulangi pemeng. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Tapalani. Iya ko de tapalai talai yawana. Engka yawana tania salawa. Bismillah. Ibacai akka 19 nappa tu millau doang. Itu sesuai dengan jumlah hurufnya. Apalagi ko engka wae, nengka anakta semmeng, talai iyaro wae, tabacangi bismillah ka 19, nappa tadongi. Itu mudah diijabah. Iya. Tapala'mu iyaro? Wasengngi de tapala'i bismillah ka 19, mate bawani. Saya kira inilah yang saya sampaikan. Tadi di awal saya sudah baca doa. Tadi ada maulaya sholli, tapala iyaro, Bu. Iya ko iya tu tapala taamalkangi, namo cica mi sesso siwenni tabaca. Barakka'na iya tu, namo macipi pakkalinoanna te de na macipi idi. Toli malomo tu dalle'ta. Tu maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihimin. Itu. Itu burdah. Tapala'mu ero nak to? De to napalai. Aga tu pe tapala. Saya kira cukup sekian, akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.